Yén suba iraga mayadnya, napi sané kakolih, napi sané katunas. Boya cening titiang nemu nadi déwatan kasukertan. Utamanipun pelestarian seni adat lan budaya. Ika ketiga. Ragane, ragane sai-sai mayadnya. Sai-sai. Laksanang kénkén misi ngiter. Pada nak buduh metakon. Adi kéntiang ci. Jani kan maan ngiter di mani, dini ngiter kadang maling sesari dini. Ih, betul. Nah, ngincer pang telu sih kan. Pang telu né. Ada suksmané tetep. Oh. Pang kénkén suksmané. Pang sekadi sastra trikona sih itu, Di. Hei, trikona. Iya, serem, Di. Kénkén tetep. Upeti, stiti, pralina. Upeti, stiti, pralina. Upeti. Menciptakan. Menciptakan. Apa né ciptakan, Dok? Menciptakan. Ya, benar, benar, benar. Suéca, ica. Ica. Peketek, pekenyung. Ya. Raga ngatur raya dengan tulis ikhlas. Ya. Nah, mungkin ja sebet raga ngatur raya ilang. Ilang. Engkén ja utang liun né. Engsapang. Engsapang. Yén benyep. Lah, engsap lupa. Kekiak sekegong, Dok. Engkén. Cika. Cak ngetes. Hais. Cika ngetes. Ngetes kang apa? Ci ngetes ujang. Cak ngetes kang ngigel. Bisa ci ngigel. Awak-awak aja kebat-kebat nih. Hai, benar. Bisa. Bisa, apa namanya? Kayak itu ujang renteng pakai jiwa wani ya. Jangan ngetes ini ya, sini kampung. Weh. Ané aluhan ya. Napi? Rejang teratai. Béh, rejang teratai. Saya rejang renteng mapaluh nah. Luar biasa. Tepuk tangan dumun. Wih, hebat. Hei.